Ha All India Radio Kohima, mupu khinu, mütsan ni, 16, kam 2022. Kheakü inchi 6 yingba ato kheak 10 kheang alende, isa Yimkhiung münchi de nyicho. Kido yapsu, thiyusheak M Shubo de kheam kheahshihcho. Akhuhde adungto yumükbo, ato kiulongthsüpuh limbe ki bukkhüp ching, country ju müngühlim ngücho de BJP National President JP Nadda hode thado. NSCN GPRN tüsho Working Committee of NNPG hode mungtsü tüsho mari akokhi alala anikhita chide alapü thrütdo zodo. NSCN GPRN tüsho NNPG hode mündrün thsükhi rhimokhi ching mitan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio hode asühkhi thado. Thiyusheak akhina shude kheam kheahshihcho. BJP National President JP Nadda hode athakhi ju Nagarü tüsho Indiarü mihtsürübo athukhi limberünü Narendra Modi limbe ki bukkhüp ching asühbea tümüde Nagaland she bebah jaki jara rhimo alala ching müngühlim ngücho de thado. Ha yu ju wüni nürünbah nimung mahne Nagaland rhoa kheahcho kheahde Old Riphyim kiulong Wokha District ching lakhi ching BJP President hode thado. Atmanirbhar münchi bukkhüpnü India ju langzü lang lakhukpü tüsho nanade müngühlim müpü rhimode lakhi Nadda hode thado. Ha amütsan lakhi rhimobo Narendra Modi limbe ki ching kukzamde ki apinü thado. Lalim lakhi lomibo hode pandemic kim ching mürhimokhi ato kiulongthsüpuh Narendra Modi limbe ki ching India mihkhungbo kilim COVID-19 pandemic double dose ju mihtsürü crore 330 kilim jihbah la. Lalim ching tüsho rhimo alala ching müngühlim lakhi country tüsho lomibo lomi tukthsü lachoki yolümde alachoki khinu khülang mahne dükheaknü ato kiulongthsüpuh Narendra Modi hode country ching corona tukthsü kiochihbe PPE kits, isolation beds, vaccines tüsho moli aphu aphu thsakhamdo de Naddanü thado. Indiarü hode nihbe mihtsürü lang khümkhitde yungde country ching khülang akumung vaccine maitri münchi chingnü arung khiungshihdo de thado. Vaccines ju crore 20 kilim jihbah la tüsho countries 50 kilim ha vaccines ju akeangnü jihdo. Ha yumük lude BJP President hode athakhi ju isa ju arung kheangrü yung tütüshe arung jihrü mihtsürübo ah de BJP Presidentnü thado. Isa country ju büthsüde müthide ngücho tüsho ato kiulongthsüpuh Narendra Modi bukkhüp India ju athrungrü kamcho tüsho ha rhimo ju alomi alalanü ngüla de Naddanü thado. Manikhita chide lakhi rhimo alala bahbah mungtsü ching arü akode ajipü thsungkheak NSCN GPRN tüsho Working Committee of NNPG hode mündrün thsüdo. Covenant of Reconciliation, COR, kam 2009, June 13 ching, ashebuh Isak Chishi Swu, ashebuh SS Khaplang tüsho Brigadier Retired S Shinya hode mungtsü asuk achihkhi ching jipü September Joint Accord thrütdo ju NSCN GPRN tüsho Working Committee NNPG lung Forum for Naga Reconciliation, FNR, bebah mupu khinu 14 nimung thrütdo zode mungdo. Arübo hode amuzho khülang ching rhimopü tüsho lüshuhbah amütsü rhimobo mütsüde tüsho boto ching tüsho khunung dükheak bayukachihkhi thrütachihkhi mülapü mündrün thsüde atsangachihde mungdo. Accord hode athakhi ju khunung alala buh yo lümkhi tüsho mükheahkhi ju buh thsüthsü ju la tüshe harü arihpü rhimobo thsungkheak arü anihbe lümkhi thachihdo. COR hode bebah arihbe küdangbo ching khunungbo lümkhi alala rukhüh thsüde shoride arhimopü thachihdo. Khunung aphu aphu alalanü amülümkhi tüsho akeang yu mühanyukshihpü arünü thakhido. Churches, educational institutions, civil society organizations tüsho lümlung lakhi mihtsürübo alalanü amülim yu thabo bahbah arü ako rhimo thsungkheak mürangde rhimopü arünü thado. Bayukachihde alala, bayukachihkhi alala bahbah mungtsü rhimopü thsungkheak rhimochoh de arünü mükheahkhi lakhi ju thayukdo. Forum for Naga Reconciliation Collective Leadership, NSCN GPRN tüsho Working Committee NNPG hode arü akode mungtsü arü ako tüsho kinji achihkhi Nagarü lümkhi lümdu thsungkheaknü ajipü mündrün thsükhi thsungkheak Nagaland mitan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio hode asühkhi jihdo. Müngühlim müpü ju mungtsü tüsho arü ako langa de ki Rio hode thado. NSCN IM tüsho NNPG dükheak September Joint Accord thrütdo zokhi thsungkheak Naga Students Federation, NSF hode khide asüh jihdo. Nagarü alunglim tsarü khunung alala thiyukhean lapü thsüde rukhüh thsüshihkhi Forum for Naga Reconciliation kilim Federation hode makshe jihdo. Ha accord zokhi hode khunung alala tsaride tüsho mungtsü ching alü tsübah de ki thado. Ha hode lomi ching müzün achihkhi lakhi alala bahbah le lümkhi thiyu-tha tüsho rhimo alala ching kukzamde khunung alalanü arihakode rukhüh thsübah rhimode tüsho akuk ngübah de ki arünü thado. Ha All India Radio Kohima hode nüsabo kilim thiyusheakbo kheah mükheahshihchoh. Khihni Kohima District Planning and Development Board hode Kohima District Sports Council yukhüm constitution ju mülüjihdo. Ha council ju Deputy Commissioner hode binkyu thsübah tüsho District Sports Officer ju secretary labah. Ha ching memberbo ju Angami Sports Association, District Badminton Association, District Football Association tüsho District Sepak Takraw Association tüsho District Athletic Association harü chingnü khülang khülang lubah. Mung müthribe Merlitsa High School ju Grace View School tüsho Multidisciplinary College Kohima ching müthribe board hode mündrün thsüdo. Mariani Tisai Road limro ching lolongbe atotobo mütsahshihpü Mokokchung Deputy Commissioner Shashank Pratap Singh hode mükheahshihdo. Mariani Tisai tikyak kilometer 25.0.50 ching limro mütsükhi atanjihkhi yukhüm ching jihlochoh. Atsü münimkhi limrobo mütsakam khiungde lolongbe ha mülang 20 tons akumung 100 tüsho ajing thürü kihbebo mütsahshihpü thado. Manide atsahrübo lolongbebo tüsho atungrübo ju yakzan hode ajepü apinü mükheahshihdo. Kohima ching ngüni nü tankihbah nimung mahne Capacity Building Training on Service tüsho Accounts Matter, Water Resources Department, WRD, staffs tüsho officers thsungkheak tankihdo. Rhimorübo hode alü mükheahpü tüsho khiukchimde rhimopü thsungkheak ha training ju luchoh de ki Superintendent Engineer WRD Engineer K Hutoi Simanü thado. Münchi ching thiyu-tharübo Under Secretary, Department of Economic and Statistics, Andrew Ezung tüsho Retired Senior Account Officer, Treasuries and Account Department, Kenny Watch hode lude mungdo. Training ching Government Servant Conduct Rule 1968, Filing System, Disciplinary tüsho Appeal Rule 1967, Maintenance of Service Book, Personnel File, Pay and Allowances, Seniority tüsho Promotion, Budgeting, Management, Auditing of Government Account harü lubah. Treasury Officer Kohima South hode mükheahshihkhi pensioner alala Kohima South Treasury chingnü khinusho lude larübo kam 2023 annual verification ju October khinu 10 chingnü 21 khiungde office kim ching Treasury Office Kohima South Treasury chingnü alubah de mükheahshihdo. Ha thsungkheaknü pensioners alala PPO book lubah pang arüpü NBA ID card, aso thsakhamkhi, life certificate, non-marriage certificate harü lubah arüpü thado. Harü lakbah sho müjih de mükheahshihdo. Ha khinu 19 nimung Administrative Training Institute, ATI Kohima ching State Level Workshop, Recent Initiative for Enhancing Usage of Aadhaar, Aadhaar künangde shuh aoribah ju thsungkheak labah. Dr. Saurabh Garg, CEO, UIDAI hode workshop khimshuhde tüsho Aadhaar service rhimo thahubah. Notification under Section 7 tüsho Section 4 Clause 4 Clause B Aadhaar Act tüsho Aadhaar Authentication rhimobo thsungkheak thahude amungpü thsülah. Ha khinu 24 nimung athrürü tüsho aliberü kam 14 abukhüp Sepak Takraw Riku Events ching moyukpü Kohima District Sports Officer Jobovi Zecho hode application mung 16pü jide lah. Kam 2008 October khinu 12 akumung züberü mulongde alarübo hode forms ju District Sports Office Kohima IG Road office kim ching arübah alupü kuklah. Forms jihpü ju ha khinu 21 nimung akheam thsübah. Amokhitrübo hode 14 kipü State Level Catch Them Young Tournament kam 2022 IG Stadium Kohima ching October 13 tüsho 14 ching Kohima District mung thsüde ahoribah. Ha thsungkheak alü mükheahpü contact number 7005645485 ha ching nimbah akhiukhipü kuklah. Thiyusheak athrün thsüdo mutuklode atungto yumükbo khülang mükheahshihchoh. Ato kiulongthsüpuh limbekhi bukkhüp ching country ju müngühlim ngüchoh de BJP National President JP Nadda hode thado. NSCN GPRN tüsho Working Committee of NNPG hode mungtsü tüsho mari akokhi alala anikhita jihde alapü thrütdo zodo. NSCN GPRN tüsho NNPG hode mündrün thsükhi rhimokhi ching mitan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio hode asühkhi thayukdo. Khihni yapsu thiyusheak khülang alabah kheakü pungrungrü kiurü kilimnü jipürü khün thsükhi sobah.